Bonzour Vis Prezidan Sebastien Pillay e manm medya isi prezan. Mersi pour reponn nou lenvitasyon pour briefing lo desizyon Konsey Minis ki ti ganny pran yer Merkredi le 8 Zilyet. Nou pou konmans avek en somer bann desizyon ki Konsey Minis ti pran. Apre, zournalis a kapab adres kestyon klarifikasyon ki Vis Prezidan a reponn. Konsey Minis in aprouv en seri lamannman dan Prozedlwa Stamp Duty Act Cap 227. Konsey Minis in aprouv letablisman Seychelles Sovereign Investment Fund. Konsey Minis in aprouv lentegrasyon bann provizyon enklisiv dezabilite dan revi kontinyel Lalwa Lanplwa pour ranforsi proteksyon e promosyon drwa lanplwa bann dimoun avek dezabilite. Konsey Minis in aprouv devlopman en kad polisi konpreansiv pour ranforsi loportinite lanplwa enklisiv pour bann dimoun avek dezabilite dan Sesel. Konsey Minis in aprouv revi lazisteman tarif elektrisite avek bann opsyon pour protez konsomater domestik. Konsey Minis in aprouv lamannman Prozedlwa International Business Companies Act 2016. Konsey Minis in aprouv lamannman Prozedlwa Trusts Act 2021. Konsey Minis in aprouv letablisman Biro Prensipal African Continental Free Trade Area Digital Trade Corridor dan Sesel. Konsey Minis in aprouv prosesis administratif ki pe ganny propoze pour konsiderasyon Gouvernman lo bann rekomandasyon ki trouve dan rapor final Komisyon Lanket lo lease ek devlopman zil Assomption. Si Vis Prezidan ti kapab donn nou bann detay lo sa premye lalwa, silvouple. Sa premye lalwa, parey zot konnen, Stamp Duty Act i en lalwa ki relate avek en peyman ki ou bezwen fer an relasyon avek en transfer oubyen akizisyon later. E ti demann serten modernizasyon akoz i annan serten eleman sa lalwa ki ti pe kree serten difikilte an relasyon sirtou si ou annan bann transfer ant paran ek zanfan oubyen transfer ant bann spouses. E prezan sa egzanpsyon osi, nou'n enkli li pour extend towards en transfer ki involve en 90% common ownership an se ki konsern bann independent property valuations. E rezon pour sa i senp, se akoz Stamp Duty Act li menm i annan en pe letan ki pa ankor ganny revize. I deza annan bann egzanpsyon kouran dan Stamp Duty Act. Me serten egzanpsyon i fer ki i kree serten difikilte parfwa dan lafason ki dimoun i bezwen apply pour serten egzanpsyon. E sa osi i en diskisyon ki Konsey Minis in antame otour sa lalwa. Enn bann keksoz, par egzanp, ki vin en problenm, ki koz serten konsern, se par egzanp dan sirkonstans kot, let's say, en dimoun, annou dizon Julio, ou avek ou bann siblings, par egzanp, zot co-own en later. Me sa co-ownership sa later i fer ki ou share dan sa later i minim. E alor siperfisi sa later ki ou pou gannyen atraver sa ownership, i pa pou fer li posib pour kapab fer en lakaz. I annan sirkonstans kot nou'n vwar pour fasilit tranzaksyon, ler ou pe al, par egzanp, ganny en later, meton ou al dan private market, ou aste en later, ou a end up as a first time buyer, pe pey stamp duty pour valer sa later. E ou pa pe ti benefisye sa egzanpsyon. Alor, sa ki'n arive, atraver bann lamannman ki'n ganny fer e klarifikasyon ki'n ganny fer, se pour klarifye bann egzanpsyon kot la i ava annan en buy-in from Planning Authority osi as well pour eksplike pour dir, be sa share ki ou annan pa pou permet ou pour build, alors pour kapab benefisye sa egzanpsyon. Me plis ki sa, par egzanp, let's say ou paran i transfer en later lo ou, an relasyon avek sa, i ava permet pour ki sa stamp duty i ganny waived an relasyon avek sa kalite tranzaksyon. So, lesansyel se pour fer stamp duty pli fasil pour enplimante, me osi pour fasilit tranzaksyon, kot sa bann tranzaksyon, si oule, i pe al dan benefis endividi pour premye fwa ki pe akeri son later, e fer li pli fasil pour stamp duty osi vin pli fluid pour li allow bann tranzaksyon pour arive. Sa ki reste pour fer prezan se ranforsi biro Rezistrar, pour fer ki biro Rezistrar i kapab reponn a lapel bann demann, bann egzizans bann diferan akter dan sekter, pour menm bann avoka e lezot, pour vwar ki bann dokimantasyon i bouz ase vit. E i annan en kantite travay ki nouvo Rezistrar pe fer pour kapab realiz sa. Vis Prezidan, eski sa bann egzanpsyon ki i annan dan sa regilasyon, eski pa pe fer gouvernman perdi bokou larzan pour li kapab fonksyonnen? Non. Akoz predominaman, gouvernman, par egzanp, an se ki konsern, par egzanp, en tranzaksyon, en transfer ki arive pour premye fwa, let's say, en first time buyer. I deza leka kot gouvernman pa pe resevwar bokou larzan lo la. But at the same time, ou lalwa ki ou fer, i bezwen osi la pour, pa zis pour kree framework otour en kalite tranzaksyon, me osi pour regarde ki mannyer sa tranzaksyon i benefisye sa endividi oubyen popilasyon. E nou konnen pour dir, par egzanp, en egzanpsyon pour stamp duty i rezerve pour en Seselwa. Akoz pour en etranze, aste en later i bezwen sanksyon. So, i en diferan prosedir. E alors, pli gran reveni ki gouvernman i reyini, se ler ou annan sanksyon e bann fees ki ganny peye asosye ek sa. Me osi ler i annan bann transfer onwards en later, e la kot sa stamp duty i aplikab sak fwa sa transfer i ganny fer. I pa pou afekte gouvernman dan okenn sans, me i pou fer sekter ekonomik vin pli fluid, e si ou le increase sa ki ou apel the ease of doing business as well, akoz tou bann kad legal i devret reyini ansanm pour ede anmenn the ease of doing business. Se sa ki nou pe rode. E si ou regard en lot keksoz ki nou pou koz lo la pli tar, an se ki konsern AfCFTA, e nou pe koz sa digital corridor ki nou le etabli. Rezon akoz zot in swazir Sesel, se sa, akoz sa trazektwar ki Sesel pe fer, e bann sanzman ki nou pe anmennen dan digital economy, i bann sanzman ki montre pour dir Sesel la, a sa moman, si nou kontinyen dan sa laliny, e nou reste efikas dan nou bann desizyon, nou reste desisiv dan nou bann desizyon, nou pou vwar en improvement konsiderab dan the ease of doing business, me osi dan bann process e bann tranzaksyon ki arive. Nou ava swiv avek lot desizyon, sa SSIF, ki son bi, ki nou ekspekte kour term e long term osi avek sa? OK, SSIF li menm, the Seychelles Sovereign Investment Fund, sa ki nou'n aprann, nou'n aprann en pe leson from lepase. Parey dan lepase, nou ti annan sa ki ou apel en Société Seychelloise d'Investissement. E li si ou le ti plito en special purpose vehicle ouswa en holding vehicle pour bann asset gouvernman. E i ti hold sa an relasyon ek bann shares ki gouvernman i annan dan bann diferan antite. E sa ki nou pe propoze going forward, se plito i vin en fon, kot la i ava annan bann royalties, bann larzan ki ganny peye dan sa fon, e sa fon i ava kapab envesti sa bann larzan, pa dan limobilye, me plito dan bann lenstriman finansyel, pour li kontinyen grow son lekor. E akoz i enportan annan sa fon? Sa fon i ede pour kalibre posibilite lenvestisman pei long term. Bokou pei i annan en fon koumsa. E predominaman bann pei kot i annan bann extractive industries, e si ou le ki nou war bann lezot aveni, par egzanp, petrol, etcetera, zot annan en fon nasyonal ki bann royalties i ganny peye ladan. Sa bann royalties i sipoze la pour kontinyen anmenn larzan dan lekonomi. E sa larzan i vin en larzan ki pli fasil pour fer li bouze, pour li fer bann keksoz ki pei pou bezwen a sa moman. E se sa rezon akoz gouvernman in pran sa desizyon. E sa i anliny avek enn bann commitment ki nou'n mete dan nou manifesto pour etabli en Seychelles Sovereign Investment Fund. E annan en fon koumsa nasyonalman ki pou ganny manage, byensir zere e odite par Minister Finans e bann striktir odit ki ava ganny met an plas, pour fer ki ou pe apros en letap kot ou pe kree kondisyon pour ki ou ava annan toultan. Si ou le, parey nou kontan koz lo letandi, me sa i pa en letandi, sa i proactive and looking forward. E si ou regard par egzanp bann pei parey Singapore, bann pei ki'n fer bokou lavansman dan devlopman nasyonal, zot in servi sa bann veikil pour fer sa. Me nou'n aprann osi, nou, from lepase osi, bann areas ki nou pa devret al ladan, akoz ler ou annan bann holdings ki annan pour fer avek bann SOEs, bann state-owned enterprises, ou vwar pour dir i kree serten difikilte parfwa pour bann SOEs bouze akoz sa holding i owned by en lot antite, dan sa konteks sete Société Seychelloise d'Investissement. In serve son purpose pour son letan ki ti la. Petet i ti match avek sa trazektwar ekonomik e devlopman ki nou ti annan. Me going forward, i pa neseser pour annan en lot striktir parey. I ava en striktir ki pli kler, me ki ava annan son konfigirasyon legal osi as well, pour fer ki nou kapab mentenir, si ou le, en pozisyon finansyel otour serten aktivite ki permet nou anmas royalties, anmas reveni e met ladan. Fodre pa ki nou bliye, nou osi annan nou rezerv. Nou rezerv pa pou al dan SSIF li. Sa i nou rezerv an relasyon avek nou prosedir makroekonomik e nou lentansyon polisi fiskal. Sa i pou reste parey i ete. I very healthy ozordi, i tre, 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 tre healthy. Me going forward, prezan nou bezwen regard lezot loportinite. Sa ki nou pe fer, se fer ki nou akrwat krwasans, e fer ki krwasans i benefisye lamazorite Seselwa. E ki lenvestisman ki ganny fer, ganny fer dan bann areas ki pou benefisye lamazorite Seselwa. Dizon par egzanp gouvernman i le accentuate devlopman dan en sekter. Dizon moving forward, nou le accentuate devlopman dan longlining par egzanp, an se ki konsern lapes. Ki nou pou fer pour nou fer sa? Si en zour down the line nou deside pour dir, be ok, purse seiners i nepli viab. Ki nou pou fer? Eski nou, ki mannyer nou pou annan en blend purse seiners e longliners ki pli reprezantatif konteks devlopman ki nou annan e osi konteks soutenabilite dan blue economy ki nou annan? So vwala, tousala i bann keksoz ki nou bezwen balanse. SSIF pa pou ranplas SeyCCAT, i pa pou ranplas bann lezot striktir ki annan an plas. Sa bann striktir kapab egziste, ou tou kanmarad. Sakenn i servi son purpose spesifik. E se sa ki nou bezwen konpran. E fodre pa ki i annan en crossover in between sa, e se pour sa rezon ki o komansman ou bezwen etabli bann kad kler pour fer ki sak striktir i konnen ki i sipoze pe fer vizavi devlopman ekonomik pei. VP, eski gouvernman pou pe met larzan dan sa fon, ouswa ki bann legzanp bann lezot antite ki pou pe met larzan dan sa fon? A priori, an relasyon ek sa fon, enn bann konsiderasyon ki nou pe konsidere, pli ki ou annan lenvestisman dan serten sekter kot ou pe met lanfaz lo la. Par egzanp, dan lekonomi ble ki nou pa ankor ni menm fini tous sa ki kapab arive dan sa sekter. Me osi, par egzanp, ler nou pe aktivman regard lezot posibilite devlopman nasyonal, nou bezwen vwar ki sa royalties oubyen keksoz ki come from sa, i bezwen ganny mete somewhere. In terms of gouvernman met larzan dan sa fon, i pou baze lo en striktir ki ava kler. A priori, pour le moman la, i pa lentansyon gouvernman pou al pran larzan pou met dan sa fon, zis koumsa. I pou ganny byen kalkile dan lafason ki nou fer li. Bann pei ki annan en fon parey, apard ki mon'n nonm Singapore, par egzanp, pou regard bann pei Mwayen Oryan, zot annan en fon parey. E se sa fon parey ki, sa fon ki fer bann lenvestisman dan bann gran proze devlopman. Par egzanp, airport, par egzanp, lezot areas. Mazin byen, Sesel i pti. E sa bann pei bokou pli gran ki nou. E nou, par egzanp, si nou pou envesti dan en por, nou pou envesti dan en por. Zot, zot pe envesti dan senk, sis por. So, ou kapab war lavantaz ler ou pe regard bann lenvestisman stratezik nasyonal, kot ou pa pe kapab akse bann kredi oubyen bann finansman a en to ki permet ou reste within ou debt ceiling, then ou bezwen annan en lot veikil ki permet ou pou fer sa. Akoz mazinen, toultan gouvernman i bezwen balans en keksoz enportan li. Gouvernman i bezwen balans sa kantite larzan ki prete, ki servi pour bann proze, ki servi pour bann devlopman, ki servi dan son bann lenvestisman, ki servi pour manage gouvernman an relasyon avek bann kriter ki'n ganny etabli. Ki swa an se ki konsern wage to GDP ratio, savedir ki kantite larzan i devret al ver saler travayer an zeneral, oubyen ki sa ki kantite larzan ki gouvernman i bezwen mete, pran from bann pre, savedir bann loan ki bezwen peye, e ki debt ceiling ki gouvernman i annan a tou moman. Sa i anliny avek fer sir ki nou debt to GDP ratio i kontinyen desann e i vin a en pwen ki reste soutenab dan lonterm. The key question la is soutenabilite. Si nou pa al ver soutenabilite konman en pei, nou pa pou fer sa lavansman. Mon repete ankor enn fwa. Nou'n ariv a en trazektwar nou devlopman kot konpetans profesyonnel ki Seselwa i annan i o nivo. Me eski nou pe servi sa konpetans profesyonnel ase? Eski nou pe kree ase loportinite pour lenvestisman? Eski nou pe kree ase loportinite pour devlopman? Oubyen eski nou pe kree ase sekter pour diversifikasyon ekonomik? E nou'n vwar pour dir diversifikasyon ekonomik, malgre nou'n tann koze lo kannel, nou'n tann koze lo lavanniy, i bann keksoz ki labor intensive. E eski ou pou annan sa kantite travayer pour kapab fer sa sekter? Oubyen eski nou pou devret al ver bann lenvestisman ki pli modern, the digital economy? Ok? Ki ava fer ki ou pe rod bann lenvestisman ki anmenn nou pou annan en laksan lo petet regard fintech, par egzanp. Regard en laksan lo bann nouvo prodwi finansyel ki a permet nou zenn envesti ladan. La, pour le moman la, se sa ki nou bezwen pe regarde. E nou bezwen regard sa dan en konteks pa zis pour nou anmenn nouvo lenvestisman, me ki mannyer i kapab drive bann diferan process ki egziste ozordi pour fer li vin pli for. Tou sa bann desizyon, i pa bann desizyon izole. I bann desizyon ki konekte avek en vizyon ki gouvernman i annan dan lonterm, ki mannyer i fer Sesel vin en pei pli modern, en pei ki pli rezilyan, en pei kot bann prosedir i mars pli vit, en pei kot son sitwayen i santi ki pe ganny en kalite lavi ki pli o nivo. E se sa lesansyel kot nou bezwen ale going forward. Sa prosen de pwen i annan pour fer avek dimoun ki annan serten andikap e osi lanplwa. Ki plan ou gouvernman e kan ki nou ekspekte sa bann keksoz i vin an mars la? OK, premyerman, lo premye pwen, nou pe regard proteksyon, promosyon drwa lanplwa pour bann dimoun avek dezabilite. Sa i en konponan enportan, enn bann commitment ki nou'n fer konman en gouvernman ki nou pou travay lo la. E nou'n konmans pran serten mezir an se ki konsern disability access across pei, pour nou met lanfaz lo striktirelman montre pour dir nou pe konmans sa prosedir. Me i pa ase. Ou bezwen al pli lwen ki sa. Ou bezwen fer ki akse avek lanplwa i reste egal pour tou dimoun. E ou bezwen donn loportinite avek en dimoun avek en dezabilite, si son dezabilite pa anpes li pour li kapab fonksyonnen e travay, pour li kapab travay. E la ou bezwen al ver en keksoz enportan. Presedaman, dan gouvernman avan, nou ti retir Konsey pour Dezabilite. Nou ti retir striktir ki egziste e nou ti remet sa plito en pe zeneral within polisi gouvernman. Me la, gouvernman i santi pour dir, ler ou retir en striktir spesifik ki kontinyen fer aksyon afirmativ, affirmative action, pour en keksoz ki afekte bokou, bokou dimoun dan popilasyon, akoz i pa zis sa dimoun avek dezabilite ki ganny afekte, son fanmir. E so, ou bezwen regard pa zis en kote, ou bezwen regard toulede kote. Se pour sa rezon ki ler nou pe koz la, nou pe koz pa zis lo akse, nou pe koz lo akomodasyon, nou pe koz lo bann servis ki ganny provided. Zisteman pour nou fer ki menm devlopman ki pou arive, i striktire otour sa. E sa i pou ganny entegre lo en kote dan Lalwa Lanplwa, me osi Cabinet, enn bann desizyon Cabinet i pran, se ki i bezwen annan en striktir pli kler osi ki relate avek dezabilite. So, ler ou entegre li dan Lalwa Lanplwa, ou fer ki ou annan en Lalwa Lanplwa ki enklisif. E pour zot lenformasyon, i deza annan en travay ongoing pour en revizyon dan Lalwa Lanplwa ki konsiderab, akoz Lalwa Lanplwa li menm i en gro lalwa ki enkorpor plizyer eleman. Ler nou regard premye desizyon, i an relasyon ek sa. Me dezyenm desizyon, nou pe koz lo en policy framework ki, ler ou pe koz inclusive employment, la ou bezwen al pli direk e regard, par egzanp, sa inclusive employment dan lesans ki i pa vedir pour dir serten travay, zis serten travay ki en dimoun ki annan dezabilite pou kapab ganny akse avek. Ou konpran? I bezwen tou travay e i ava ganny en loportinite egal pour defann son sans pour li ganny en travay. Pa ki ou anpes li ariv devan laport pour demann sa travay, dotan plis ki fizikman son wheelchair pa arive devan laport. Nou konpran, konmsi literalman son wheelchair pa arive, me prezan dotan plis ki ou pa permet li, prezan, pour antre dan sa room e donn ou en apersi son abilite lo whether or not li kapab fer sa fonksyon. E mwan mon'n war plizyer dimoun avek dezabilite ki kapab fer sa fonksyon. Sa ki sa dokiman pa pe koz lo la, i annan osi en eleman kot i konsern bann dimoun ki avek otizm, e sa i en size ki gouvernman pe met bokou lanfaz lo la. E ki mannyer nou fer sir pour dir nou vin pli sansib avek sa konteks, pa zis mental health, me konpran diferans. E sa i keksoz konman sosyete fodre nou konpran. En sosyete ganny zize lo lafason ki i tret osi tou son sitwayen, pa zis serten. Akoz ou bezwen met tou dimoun, e nou Konstitisyon, si nou koz Konstitisyon, nou pa kapab koz Konstitisyon zis ler i dan nou lavantaz. Nou bezwen koz Konstitisyon osi ler nou pe regard kote nou le pei ale. E Konstitisyon i prevwar ki annan enklizyon. I prevwar ki Leta i bezwen anmenn enklizyon. E la Leta pe fer en step direk pour anmenn sa. E byento nou pou vwar lankadreman legal ki pou fer ki ava annan en framework otour protez bann dimoun avek dezabilite. Me pa zis protez. Akoz pa ki affirmative action i vin en keksoz ki kree en debalansman deza. Akoz ou bezwen fer en dimoun santi pour dir i ganny loportinite egal e pa kree bann baryer pour ki sa loportinite i ganny restrikte avek sa dimoun. Se sa ki sa bann desizyon pe anmennen pour fer. Gouvernman pe pou menm ofer bann incentives pour bann dan sekter prive, pour bann anplwayer, ki bann incentive ki nou pe koz lo la la? OK, souvandfwa, parfwa, ler gouvernman i entrodwir bann mezir, sa bann mezir i fasil pour gouvernman dir, mon servi sa mo fasil, fodre konpran byen. Gouvernman, li, i prepar son progranm, i regard son polisi, i get son striktirasyon, i regard ki mannyer i striktire, i regard ki mannyer i kapab enkorpor sa dan son desizyon. Be i pa zis gouvernman ki ofer loportinite lanplwa, i sekter prive. Be ler ou al kot sekter prive, ou bezwen balanse osi e regard sekter prive, regard son trazektwar devlopman konman en sekter prive, regard son trazektwar lenvestisman, son progranm lenvestisman, ki mannyer i reenvesti dan son biznes, ki mannyer i fer son biznes grandi, kwa ki i bezwen pour fer son biznes grandi. E ler nou pe koz bann incentive, sa bann incentive i ava baze lo ki mannyer sekter prive i vin devan e prezant serten konsern ki zot annan. Nou tou nou konnen pour dir enn bann konsern ki sekter prive i prezante toultan, se enn, sirtou bann prosedir ki pran bokou letan. se ki ou bann prosedir ki pa kler, oubyen parfwa sirtou akse avek serten resours ki pour zot kapab fer zot travay. Gouvernman i aware of sa. E se pour sa rezon ki ler nou pe pran sa bann desizyon koumsa, e nou drive devlopman dan lezot sekter ki petet a sa moman ki nou pe koze, sa devlopman in ganny fer dan lepase, me nou pa'n met laksan lo la. Nou'n complacent en pti pe avek devlopman ki'n annan par lepase, pa regard ki mannyer nou kapab avans pei pli devan. Nou'n fer konblaz, nou'n fini, nou'n fer Providence, nou'n fini, prezan nou tou nou pe rely lo sa ki la, nou pe lager pour sa pti bout ki la. Me la nou bezwen regarde kwa ki nou kree an plis. Kwa ki nou fer an plis pour anmenn plis aktivite ekonomik, plis sa. E ler nou pe regard incentive, incentive i pou dan diferan domenn. I kapab menm incentive finansyel, depandan lo sirkonstans ki mannyer nou regard framework pour nou kapab fer li entegre. Me sa ki gouvernman i konvenki e i pare pour li back, se i pou bezwen annan sa lentegrasyon ki bezwen ganny fer dapre sa desizyon ki nou'n pran. Mon pe dir sa pour private sector akoz i enportan, tou desizyon ki nou pran, nou pran li pour nou regard sekter prive. Nou pe pran li pour nou konsider sekter prive, pa zis from nou perspektiv, me zot perspektiv. E ler in ariv ler, par egzanp, pour nou retournen e pour nou konsantre lo met an plas nou bann striktir pour ki demen nou kapab al ver sekter prive, dir gete, la lanvlop ki nou annan, ki mannyer pour partisipe, so zot bezwen donn nou letan pour prepar sa lanvlop pour zot kapab partisip ladan. Nou'n fer vini, nou'n vwar en gro consignment siman antre dan pei, par egzanp. Nou pe balanse, nou pa oule al disrupt progranm sekter prive, nou pa oule disrupt progranm travay sekter prive, nou pa oule kree en distorsyon lo marse as well. Me sa ki nou bezwen fer, se ki konman en gouvernman, nou bezwen proaktiv. Mon pran legzanp Singapour toultan. E ler ou regard trazektwar devlopman Singapour, in arive akoz desizyon in ganny pran desisiv, serye, e nou move. E ozordi napa personn ki kapab contest pour dir ler nou regard devlopman, ki swa dan domenn ledikasyon, dan domenn process, oubyen dan lezot domenn, dan human resource development, dan human resource capital, sa, Singapour i enn bann pei ki well ahead of bokou pei. Me ler nou regard Sesel, nou annan menm potansyel akoz ler mon regard otour sa lasal ki la anndan, lamazorite dimoun in ganny en nivo ledikasyon ki permet zot kapab access en lot nivo. E se sa ki nou bezwen rode, sa loportinite ki sa i vedir. E sa bann incentive i al ver sa. Nou tann enklizivite, entegrasyon. Eski dan nou Lalwa Lanplwa, i annan okenn par ki defini kwa egzakteman en dimoun avek dezabilite ki bezwen ganny entegre, ganny enkli? I annan en definisyon dezabilite ki'n ganny servi pour prekoniz sa de desizyon, ki a la baz sa de desizyon. Ou kestyon ver Lalwa Lanplwa i enn ki nou bezwen regarde dan konteks kan Lalwa Lanplwa ti ganny fer. E ki mannyer sa enklizyon in ganny fer. Lalwa Lanplwa i respekte Konstitisyon, i fer provizyon. Me sa bann provizyon, eski i reponn a lapel e legzizans ki nou annan ozordi dan en pei modern? Mon pou dir ou non. Par egzanp, si ou regard devlopman, par egzanp, sa konteks, menm fer en wheelchair ramp otour bann devlopman. Tou resaman, nou'n war linisyativ fer par, pran par Lofis First Lady pour pran, met en akse wheelchair kot Stad Linite. E ti byen pour war ki i annan sa akse ki'n ganny provided. So, se sa ki nou bezwen al ver. E ler ou regard nou devlopman ki nou'n fer, par egzanp, ozordi kot Planning pe met lanfaz ki si ou fer en building annan plis ki trwa letaz, ou bezwen met en lift. Tousala i al ver anmenn sa. So, pti a pti, konponan striktirel pe bouze, me prezan la ou bezwen regard framework legal osi ki mannyer i bouze accordingly. E sa bann inovasyon, sa evolisyon i normal. E dan Lalwa Lanplwa, sa ki sa pe fer ozordi la, se i pou ogmant sa ki deza la, ki pa ase. Akoz Lalwa Lanplwa, ler i koz lo inclusivity, i koz li an zeneral anliny ek Konstitisyon. I pa koz lo li menm, i servi sa ki Konstitisyon i prevwar. E Konstitisyon ki donn li lavi. Si Lalwa Lanplwa ti enkonsistan ek Konstitisyon, savedir i restrikte posibilite lanplwa en dimoun avek dezabilite, lontan i ti'n ganny vwar konman pa konstitisyonnel. So, sa ki nou pe fer prezan, se ki nou pe regard framework legal e fer li vin pli azour avek sa ki pe arive ozordi. I en travay ekstrememan konsiderab, i en travay ki involve en kantite letan pour asize, pour regard bann diferan provizyon, ki mannyer zot marye avek diferan sekter, ki swa an se ki konsern GOP travayer, ki swa an se ki konsern travayer etranze, ki swa an se ki konsern travayer ki annan en kalifikasyon, etsetera. Tousala i bezwen ganny met an perspektiv. So, i en travay konpreansiv e nou panse ki avek travay ki nou pe fer disi la lannen prosenn, lafen lannen prosenn, Lalwa Lanplwa i ava vin devan Lasanble pour li ganny debate, i ava annan en deba, i ava annan en diskisyon, e apre sa diskisyon, nou a bezwen bouz devan pour nou annan en nouvo Lalwa Lanplwa. Vis Prezidan, nou'n vwar i annan kantite keksoz in ganny fer pour bann dezabilite dan pei, aksesibilite sirtou. Dan bann sekter prive, i annan ki'n fer osi, par egzanp, dan bann building, kot zot, bann nouvo building, zot pe mete akse. Me letan nou pe regard kot dan gouvernman, par egzanp, kot bann lekol, eski gouvernman pe mazinen konmans rod fasilite pour kapab akse pour bann zanfan avek dezabilite dan bann lekol, akoz i annan bann lekol ki'n fer avek de, trwa letaz ki manrmay pa ganny akse pour ariv anler? Mersi. Ya, ankor enn fwa, ou bezwen regard konteks kan sa bann lekol ti ganny fer avek ozordi e diskisyon ki nou pe fer ozordi. Souvandfwa devlopman dan lepase Sesel in ganny fer lo baz legzizans. A sa moman nou annan legzizans pour fer li, nou annan bezwen pour fer li, e alors nou fer tou pour nou kapab fer li. Me ler ou analize apre, ou regarde, ou pou realize pour dir, be, menm par egzanp bann housing estate, menm serten ki pe fini konmela la, ou war pour dir, be, si en dimoun ki annan en wheelchair, i pa pou zanmen kapab. I pou bezwen absoliman reste lo en ground floor. I pa pou kapab reste lo en floor pli o, pour li antre, sorti dan son floor, antre dan lift, desann, al dan en ramp, etcetera. Akoz petet ou napa en lift dan sa landrwa. So, Planning in entrodwir en provizyon ki si ou al tel oter, ou bezwen en lift. Dezyenmman, par egzanp, ler nou regard nou bann lekol, en kantite ki'n ganny fer, lentansyon sete pour fer en lekol e annan en lespas pour bann etidyan kapab etidye, akoz lideal parti ki mon reprezante li, se pa pour anmenn dimoun kot devlopman. Savedir ler ou uproot dimoun kot i sorti pour anmenn li kot devlopman, ou kree en konsantrasyon. E se pour sa rezon ki dan bokou bann pei Lafrik ou war ki annan bann shanty towns ki grandi otour bann lenfrastriktir. Me Sesel nou napa sa. Akoz ki nou, nou'n fer dan trazektwar devlopman, ki mannyer nou, nou'n set devlopman, se pour anmenn devlopman kot sa dimoun. Savedir sa klinik i dan sa distrik. Sa lekol i dan sa distrik. E avek sa lanfaz lo devlopman, sa nation building process, i pa'n fasil pour kapab regard tou sa bann keksoz. Me going forward, se sa en eleman ki Prezidan in fer sir ki nou konmans entrodwir e nou met lanfaz lo la. E sa ki nou pe pouse pour annan, se ki nou annan bann devlopman ki responsive avek sitiasyon e konteks dezabilite, e pour nou enkorpor sa. I pou annan lezot keksoz ki nou pou vin avek ofiramezir ki nou regard kwa ki nou bezwen fer. E mon santi pour dir i pou annan keksoz ki nou bezwen fer la, pour fer mitigasyon, e bokou travay lo mitigasyon, parey nou annan kot Stad Linite, me osi lezot travay pour osi lo nivo nouvo devlopman, ki mannyer sa nouvo devlopman i respond a sa needs ki nou annan pour fer sir ki annan sa akse. Pa bliye, nou pa pe koz lo zis akse striktirelman, fodre pa ki nou, souvandfwa dan sa deba la, ler nou konmans koz akse, nou focus lo bann building. E prezan nou tou nou mazin en building ki en dimoun dezabilite pa kapab ganny akse. Me pa zis sa, nou bezwen koz the quality of life. E the quality of life means sa dimoun osi bezwen kapab ganny akse ek en lanplwa, ganny akse avek benefis ki permet li pour viv en lavi ki in dignity, ou konpran, ki diny. Akoz mannyer assessment i ganny fer, ou 75% kapab oubyen pa kapab. Ou war ou dan en sitiasyon kot menm si ou pe ganny sa sipor, i pa ase pour kapab fer de bout zwenn. Akoz sa i en benefis statitwar anba Lalwa Social Security. So, nou pe balans tou keksoz pour nou regard li dan en konteks global. Me kantite keksoz pour balanse, kantite keksoz pour aranze, e konman en gouvernman responsab, ou konmans fer sir pour dir tou bann sekter ki sipoze pran zot bout, fer zot kontribisyon, konmans fer, zisteman parey sa desizyon ki Kabinet in pran la. Sorry, Vice President. In terms of compliance, how will you plan to monitor the provisions? OK. So, premye keksoz ki'n arive la, se ki serten sa bann provizyon pe ganny entegre dan revizyon Lalwa Lanplwa ki pe ganny fer. So, in itself, it becomes self-compliant. Akoz anyone ki act contrary to the Employment Act will commit an offence under the Employment Act, will be liable under the Employment Act to answer. So sa i kree sa kondisyon premyerman. Me dezyenmman, i pou rol minister konsernen, se pour sa rezon lo konmansman mon'n koz lo en striktir dedicated pour sa, ki li ava fer sa rol pour li monitor e asire ki annan sa lentegrasyon. Sa gouvernman i serye lo bann desizyon ki pe pran otour pa zis size dezabilite, pa zis size autism ki vin en problenm pour bokou paran ozordi, pa zis lo size mental health. Kreasyon en lazans pour lasante mantal, i al dan sa direksyon. Proze gouvernman pour devlop e konstri en autism center dedicated towards sa, i al ver sa. Kot i ava annan diagnosis, kot i ava annan sipor, et cetera. Striktir ki nou ti etabli ler nou ti dan gouvernman, ki ti konmans etabli dan gouvernman, kot en paran avek en zanfan ki bezwen attend son zanfan kot lekol, i reste. Me ki sipor ou bezwen donn sa paran pour train li, pour ed li kapab cope, petet as ki son zanfan i devlope, i prezant nouvo nuance, nouvo fason konportman, ki mannyer li i kapab cope, at the same time annan lezot zanfan ki bezwen cater for. So nou bezwen regard sipor ki al ver sa bann fanmir. So i pou annan en striktir ki ganny met an plas pour fer sa, e sa papye, sa desizyon i al ver sa striktir ki ganny met an plas. E desizyon ki ganny pran, e lanfaz ki Prezidan pe mete, se ki nou bezwen follow up avek aksyon konkret dan bann striktir ki pou vini. Me pli gran aksyon ki pou enportan, se enn, striktirelman otour bann konstriksyon ki ganny fer, bann buildings, bann striktir ki permet annan akse dezabilite, premyerman enn. Dezyenmman, keksoz enportan ki pou annan, se otour akse avek lanplwa pour bann dimoun avek dezabilite. E la i annan en langazman ki'n ganny met devan gouvernman pour fer ki gouvernman li menm i lead the way e konmans rod loportinite. E mon pe dir sa la zisteman pour push the process, pour nou kapab fer keksoz pli vit, pour nou kapab vwar ki mannyer nou kapab materyalize. E sa ki nou pe fer. Nou'n etabli en prosedir travay ki nou santi pour dir si nou stick to bann desizyon e nou fer li desizivman, nou pou ariv a en fen ki permet popilasyon war pour dir i en gouvernman entansyonnen towards anmenn solisyon pour zot. Si mon konpran byen sa, bann provizyon ki devan nou konsernan bann dezabilite, sa ki vedir ki a lavenir, tou batiman piblik nou bezwen sanz zot striktir pour kapab enkorpor sa bann dimoun. Be, esansyelman, ou pa pou kapab reziste, akoz currently deza annan wheelchair ramps ki pe ganny fer, lifts ki pe ganny mete, e tou batiman piblik ki pour en serten oter pou bezwen annan en lift. So, ou pou napa rezon. Akoz sa lift i pa pour zis dimoun ek dezabilite, i osi pour nenport ki ki servi sa building. Ou pe mont avek ou, dizon nou fer en housing estate ki annan ground plus 5, ground plus 6 par egzanp. Ou pa pou kapab pran sak konmisyon depi first floor pour mont avek anler. Ou pa pou kapab pran ou fridge, ou deep pour mont avek anler. So, i lozik pour ekspekte, se sa ki mwan mon pe esey, mon pe travay lo la pour anmennen dan konteks devlopman pei. E si nou ganny sans fer li, e si nou actually vin ansanm konman en nasyon, e nou regard sa trajectoire devlopman ki pe ganny prezante devan Seselwa, enn ki klerman dan benefis Seselwa, e nou tou nou siport sa, mon war nou pe al disi la, dan sa bann prosen 5 an a 10 an, zistans ki nou pou arive, nou menm nou, nou pa pou kapab rekonnet ler nou fini. En pti pe lo sa lazisteman karbiran e lefe ki annan lo konsonmasyon elektrisite en pe, bon, zot in adres sa. E ki nou ekspekte vwar la? OK, so la ki nou pe ekspekte vwar, parey ou konnen tou, i annan en reazisteman tarif ki bezwen ganny fer. E dernyen reazisteman tarif ki ti konsern sa 16 sou pa ti ganny pase. So sa in reste deryer. Gouvernman pa ti pran desizyon akoz nou ti pe regard sitiasyon sa kriz. Me ler nou pe regard forward, i pou bezwen annan en rebalansman tarif. Me ki gouvernman in fer, in fer PUC fer en travay. E sa travay in anmenn nou pour regard, par egzanp, bann konsonmasyon domestik, savedir en lakour. E primordyalman nou'n regard en lakour, nou'n regard son konsonmasyon, e dir, be OK. Sa ki nou pa oule, se ki nou pa oule bann lakour i soufer, i ganny afekte. Me at the same time, ou bezwen manage ou elektrisite. Ou bezwen manage ou usage elektrisite, ki mannyer ou servi, si ou pa bezwen kit lalimyer on en landrwa, ou pa kite, si ou pa bezwen kit ou aircon, ou pa kite. E gouvernman in pran linisyativ, par egzanp, pour travay fini 2 er edmi. Zisteman pour sa. E in annan en savings konsiderab ki gouvernman in fer lo son bil elektrik. Sert, in annan konsern otour efficiency delivery, e sa nou pe esey adrese ofiramezir ki nou pe regard bann diferan sekter gouvernman ki sipoze donn en delivery, fer sir ki en prosedir i marse. E la mon angaz tou bann managers, supervisors, PSs, pour fer sir ki zot, zot pe regarde, zot pe monitor kwa ki pe pase. Ler ou regard sa propozisyon ki'n ganny fer la, e si nou ti pou pran li baze lo ki mannyer sitiasyon i ete, without rod en fason pli soup pour deal avek, dimoun ti pou war en logmantasyon ki bokou pli konsiderab an se ki konsern rebalansman. Be ler nou pou regard sa ki pe arive la, e sa logmantasyon ti pou kapab 1 roupi an plis. 1 roupi an plis i kout en kantite, akoz ler ou regard lo ou bil, e ou azout 1 roupi an plis, pa 1 roupi an plis lo sa bil, me ler ou regard ou konsonpsyon, e ou azout 1 roupi dan sa konsonpsyon lo unit, i en kantite. E ti kapab ariv 1 roupi 5, 1 roupi 10. Ki nou'n regarde, nou dir, be ok, akoz nou pa regard lo en cut-off lo lakantite unit ki ou servi? Ki nou'n dir, pou napa en tariff increase lo ou premye 400 kilowatt er. Savedir si ou servi ou 400 kilowatt er, ou pa pe ganny en tariff increase. Si ou reste within ou 400 kilowatt er, si ou bill i 500 roupi, ou pa pou ganny en tariff increase. Be ler ou desot 500 kilowatt er, 400 kilowatt er, ou konmans mont pli o, la ou pou konmans war en tariff increase. E sa tariff increase, nou'n etabli en modalite ki pou between, i kapab between 25 a 29 sou. E pou riske tonm lo sa range. Nou konpran? So, vwala ki pou arive, me sa i pou still pran lefe ler gouvernman i met an plas bann striktir pour ki nou kler lo kan i pou pran laplikasyon. Me sa desizyon an se ki konsern sa 400 kilowatt er, i pou reste. Savedir ou premye 400 kilowatt er pou napa sa tariff increase. E nou pa pou war sa tariff increase ki al ver 1 roupi e kek dan plas, ki pou annan en lenpak konsiderab. Now, nou'n regard sekter komersyal e nou'n vwar e nou'n regard plizyer eleman dan sekter komersyal pour vwar ki mannyer sa pou afekte zot. E nou santi pour dir sa i kapab ganny abzorbe e gouvernman i enn bann landrwa ki li i pou enn bann ki pou pey plis osi as well. Ou konpran? Akoz li, gouvernman, lakantite servis, lakantite eleman ki annan pour li peye. SBC, par egzanp, lakantite elektrisite ki servi, tousala i bann keksoz ki nou'n konsidere, nou'n balanse pour nou regarde. Lesansyel selman se fer ki, ou war, en lakour pa pos Nwel, depans ki en dimoun in fer, e sitiasyon ki'n arive dan Mwayen Oryan. Tou sa ki nou pe fer, se fer sir ki ou, personnelman, ou pa war sa lenpak lo ou lavi. E nou, mon krwar nou'n achieve sa. An gran parti, kan lezot pei i annan demonstrasyon, i annan queue pour fuel, i annan plizyer keksoz, Sesel pa'n ganny sa problenm. Sa kou ki gouvernman deza pe abzorbe, pou kontinyelman abzorbe, kot i sorti, eski nou annan en lekspektasyon lo kantite i kapab arive? An se ki konsern sa kou ki gouvernman pe abzorbe, i pa neseserman gouvernman pe abzorbe, i zis ki nou pa'n pas sa tariff increase 16 roupi. Be ler nou pa'n pas sa tariff increase 16 roupi, nou'n fer en savings. Konpran? Akoz gouvernman li pa'n pey sa 16 roupi osi. Sekter prive pa'n pey, tou dimoun pa'n pey sa 16 roupi. Be i annan en savings konsiderab ki nou kapab repas li dan sa nouvo balansman. Si nou ti'n fer sa 16 roupi, apre al fer ankor 1 roupi, savedir ou ti pou'n pey konbyen an tou? 1 roupi 21, 1 roupi 25 apepre. So ti pou azoute, anmenmtan, sa de logmantasyon ti pou azout ansanm, be nou pa'n vwar sa. E Prezidan ti anonse li, ofirammezir ki nou regard keksoz, nou balans li. Sa ki mannyer nou balans li, nou dir, be ok, ou premye 400 kilowatt er, napa abzorbsyon. Akoz ler nou regarde in terms of increase, i posib pour nou kapab abzorb li dan sa konteks. Prezan, at the same time, ler ou desot sa, then i bezwen annan en rebalansman, pa kapab napa. I bezwen annan. Akoz si ou regard kou HFO, e nou'n fer sa, e ankor enn fwa, mon toultan dir zot ki nou pa fer desizyon an izolasyon, nou. A plizyer repriz mon'n vin la e mon'n koz lo bann kou fuel, ki mannyer nou'n regard li lo Praslin, parey i ete, ki mannyer nou'n fer bann balansman, etsetera. E zot in vwar pour dir, an gran mazorite, nou, pa an gran mazorite, me 100% nou'n gard sa bann desizyon parey nou'n pran li. Ler nou regard pri HFO, zot a rapel, mon ti dir ek zot koumsa pour dir, pri ki gouvernman i sipoze peye, i 2 roupi an plis. Ki PUC i sipoze pey 2 roupi an plis. E nou'n rebalans sa pour ki kou ki PUC pe peye i desann. So si PUC ti'n pey sa 2 roupi an plis, ou kapab mazinen konbyen ou ti pou al pase lo konsonmater. E konbyen ou bill ti pou monte. Nou pa pe koz 1 roupi, nou pa pe koz 2 roupi la. Nou pe koz preske 3 roupi. Prezan nou pa'n pas sa 16 sou, it means ki prezan nou annan lespas pour nou reaziste. Kontrerman avek sa ki ti arive pandan lager Ikrenn, ler ti ariv sa, gouvernman sa letan ti zis pas tou keksoz lo dimoun. Be nou, nou pa'n fer sa, nou'n plito aziste, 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 ziska ler nou kapab ariv a en pwen nou dir, be la sa moman, that's the best way pour rekonfigire, nou still ganny en pe reveni, but at the same time, nou santi pour dir sa konsonmater, sa household, sa domestic household, i pa pe war sa lenpak. Wi, ki mon pe dir, se ki even sa 16 sou, si ti dan plan PUC pour li pas sa lo, akoz li osi i pe ganny sa avek SEYPEC ki en lot antite gouvernman, savedir SEYPEC li swa i pe fer en loss lo sa bout, oubyen gouvernman pe abzorb sa kou, ki still gouvernman. Kantite ki nou pe abzorbe, kantite nou ekspekte abzorbe, eski nou annan en pri around sa? Ok, o moman ki nou ti pe pas sa 16 sou, nou pa ti bezwen fer abzorbsyon akoz nou ti pe fer an antisipasyon. Be apre, ofiramezir ki keksoz in arive, i annan abzorbsyon. Be abzorbsyon i ganny fer dan de fason li. Par egzanp, li menm li gouvernman, SEYPEC li i annan keksoz ki dwa gouvernman li. Konpran? Nou'n rebalans sa. Ki nou pe dir ek ou? Nou pe dir ek ou, mon pou dir, be nou, nou pa per pour pas en benefis, pa pas en benefis, pour balanse, pour fer sir ki ou, malgre ki gouvernman i devret anmas plis la, gouvernman i ava anmas mwens, me ou konsomater ou a benefisye. Ou konpran? Akoz ki litilite ou annan en gouvernman ki le anmas plis, savedir ki en gouvernman ki le tir dile avek park menm? Non. So, nou, nou bezwen fer sir pour dir, kot i annan sirkonstans kot gouvernman li bezwen absorb, so ki absorbe. Apre, rekalibre son bidze accordingly. E kot ou dan en antite gouvernman ki ou pa pe servi bidze ki ou'n gannyen, e ou pa pe bezwen sa bidze, gouvernman i repran. I repran larzan pour li fer kwa? Pour li fer sir ki sakenn antre zot ki la, ler zot al kot lakaz, zot met on zot kouran, zot pe servi, zot pa'n desot 400 kilowatt, ou pa pey an plis. Sa ki en gouvernman ki mazin son dimoun avan. Ou konpran? Sa ki nou bezwen fer toultan. Toultan, mon pou kontinyen repete. Sa en gouvernman ki pou reste for the many, not the few. I pa zis en tagline sa. E ler nou dir ek en dimoun trust the process, akoz nou pe balans keksoz, pa zis an relasyon avek ki nou le fer lannen prosenn. Nou annan nou bann plan lannen prosenn. Nou annan nou bann plan ki'n ganny afekte la. Nou annan plan konblaz, i pa dan nou lanmen, pa nou ki pe anpes konblaz vin isi. Nou'n pare nou. Nou'n fer tou keksoz. Nou'n bouz li bokou pli vit ki ti'n pran, mon krwar, 1 an, 2 an, 3 an, ler, zis pour netway Ile Aurore, nou'n fer sa pandan li menm 1 an. Konmsi montre ou pour dir nou lentansyon, ler nou bouz vit e nou decisive, nou save pei larzan. Ou kapab mazinen ki si nou ti'n pran antam en netwayaz, pour al fer preparasyon Ile Aurore pour konstriksyon, oubyen preparasyon proze la, a sa moman konbyen ti pou kout nou? So nou'n fer sir pour dir ler ou decisive e ou rebalans keksoz, me benefis i bezwen repas lo travayer, lo konsomater. E rezon pour sa, se akoz nou, nou konnen pour dir dan bottom line PUC, i annan eleman ki PUC li bezwen fer antre atraver son bann travayer. I annan en meeting ki pe ganny fer ozordi, e lanons a ganny fer, ki mon krwar pou satisfer bann travayer PUC. Akoz i pou montre ou ankor enn fwa ki nou, nou regard keksoz dan konteks ki sak endividi i bezwen fer sir pour dir i war en benefis dan son pei. I war pour dir son lentansyon son gouvernman se regard li. Prezan, ou endividi, ler gouvernman i dir ou pou regard ou, gouvernman i met en lenfrastriktir an plas, pa detri li. Nou'n refer St Ann Jetty, nou'n met en televizyon pour get World Cup lo la, pa kas sa televizyon, tret li byen. Nou'n met World Cup lo televizyon kot Stad Popiler, kot avan ti glitch, Minis pour Sport in enterfer, nou'n ede, nou tou nou'n travay. Kantite Seselwa ki laba. I parey ou konmsi ou dan en gran park dan sa pei kot sa pe ganny zwe. This is the kind of thing ki nou le fer pour Seselwa. 50 an nou annan sa lannen, 50 an i montre nou pour dir nou'n matir la, nou konmans fer keksoz dan lentere nou pep. VP, an term ledikasyon, pour kontinyelman edik nou pep lo konserv lenerzi, pour en serten letan la, ou pa pe vwar sa ledikasyon kontinyel, pour kontinyen edik piblik lo ki mannyer pour konserv lenerzi. Ki gouvernman pe fer pour kapab ankouraz bann antite gouvernman, dan prive, pour kapab kontinyelman fer sa bann ledikasyon? OK, enn bann keksoz ki gouvernman pe fer, se deza parey nou'n konmans sa bann staggered working hours, se sanz li, se regarde ki mannyer ou kapab fini pli boner, konmsi pour zisteman anmenn sa savings ki nou le war. Redwir trafik, etcetera, redwir konsonmasyon fuel, etcetera. Me mon dakor avek ou ki i annan plis ki nou kapab fer. E la i en mesaz, i en lapel ki atraver sa briefing ki nou pe fer la, pour mon lans en lapel ek bann antite pour zot angaz zot proaktivman, pour zot anmenn en deba oubyen anmenn bann travay edikasyonnel lo fer dimoun konpran lesansyel sov kouran. Par egzanp, enn bann keksoz ki nou'n fer, ou'n war pour dir nou'n met laksan dan lenerzi renouvlab. Nou pe ankouraz plis fotovoltaik. OK, nou Prezidan i en dimoun ki pasyonnen par rod fason pour nou fer ki bann lakour i vin self-sustainable. Konpran? En lakour i kapab zener son prop lenerzi, en sistenm batri, pour bann ki kapab maintain zot sistenm batri. Tousala nou ti koz lo la e nou'n koz lo ki mannyer sa pou konmans avek bann housing estates avan, pour nou kapab fer sir pour dir we get the model right, lo ki mannyer PUC pou zer sa striktir. So tousala i bann mezir ki nou pe fer striktirelman. Mon dakor avek ou ki prezan sa bann mezir i bezwen ganny akonpannyen par bann keksoz edikasyonnel ki ed dimoun, ki responsabiliz dimoun lo kwa ki nou devret pe fer, ki mannyer nou konportman i devret marse. Ou konnen, mon profite la, i zis parey medya sosyal, nou pe fer kantite travay pour fer ki digital access i ganny accentuated dan nou pei. Nou'n revamp en website, Nou pe met lanfaz lo kree nouvo prosesis pour dimoun, pour bann antite gouvernman travay. E taler nou pou koz lo sa AfCFTA, par egzanp, sa digital corridor ki le ganny etabli. Me, ankor enn fwa, i depan lo ki mannyer dimoun i le servi li. Si dimoun i servi li byen, i kapab en promosyon pour en biznes, i kapab ed ou devlop en biznes online. I annan dimoun i swazir pour servi li dan en lot fason, pour denigre, pour atake, etcetera. So, i tou depan ki mannyer nou konman en nasyon nou realize pour dir trazektwar devlopman nou pei i depan lo nou. E kot nou le war nou pei arive, parey ler nou al vizit lezot pei, nou dir, men laba i sanpyon, be Sesel i actually as sanpyon si nou fer li vin en sanpyon. Si nou travay ansanm pour fer li vin en sanpyon. Ou konnen bokou etranze i vin isi, i dir ou, ler ou dir li pour dir, bon, ti a kontan al vakans tel pei. I dir, akfer ou pou al laba kan ou annan sa? Pour ki rezon ou pou al vakans la kan ou annan tousala la? Rezon pour sa se akoz parfwa nou vreman pa apresye sa ki nou annan, until ki petet nou pou perdi. Se sa ki nou bezwen fer. Annou travay ansanm pour nou war sa Sesel ki gouvernman pe sey fer nou konpran nou kapab vini. Vis Prezidan, aprezan, parey ou ti'n konmanse, kontinyen avek ESAAMLG. OK, parey zot konnen, ESAAMLG i en assessment ki nou gannyen an relasyon avek bann requirements ki nou annan atraver bann diferan rekomandasyon enternasyonal, akoz parey zot konnen nou en sekter offshore, nou provide en servis finansyel offshore. E IBCs i enn bann servis ki nou provide. I enportan pour met lo record ki sa size IBC in toultan en size kontansye. On the one hand, i kree en risk pour pei akoz, mon dir en risk dan en fason modere akoz i toultan annan prezan en regar compliance lo nou pour fer sir ki nou compliant avek bann regilasyon enternasyonal e bann provizyon enternasyonal. Dan sa konteks, i annan petet si ou regard byen, i annan de provizyon enternasyonal, i annan sa ki ou apel the Financial Action Task Force Recommendations, FATF, ki plito ganny zere atraver bann striktir Ameriken, e ou annan osi sa ki ou apel OECD. E toulede i kapab kree, i kapab fer de keksoz. Enn, i kapab grey list ou, e ler sa i arive, enn bann keksoz ki nou Sesel nou pa kapab afford pour perdi, se nou bann correspondent banks. Akoz se sa ki permet nou fer onward transmission larzan, nou annan etidyan aletranze, etcetera. Zot a konstate ki malgre nou provide en servis offshore, Sesel nou pa kapab provide offshore banking. Kontrerman avek lezot pei dan larezyon. E sa i akoz zisteman sa compliance mechanism ki annan an plas. So sa bann lamannman ki'n ganny fer, i anliny avek bann assessment ki pou ganny fer, anliny avek bann disclosure mechanisms ki annan an plas an se ki konsern bann nominee directors, pour fer ki sa bann lenformasyon i vin aksesib. Ki nou bezwen fer? Nou bezwen ranforsi nou bann striktir entern pour nou respond avek bann mutual legal assistance, pour nou respond ler nou annan bann demann pour lenformasyon. Me pour nou fer sir ki Rezistrar, savedir dan sa konteks FSA, i annan ase mendev, i annan ase resours pour li kapab manage sa bann rezis e fer sir ki lenformasyon ler i ganny bezwen ganny donnen, ganny donnen. Toulede lalwa i al dan sa laliny, siport sa. Lo kote trust, i plito relate avek sa konponan kot pour fer bann DNFBP, savedir bann Designated Non-Financial Bodies Sesel, pour zot respond. E ler nou pe koz bann Designated Non-Financial Professionals and Bodies, nou pe koz par egzanp bann avoka. Akoz zot, zot mentenir bann dokiman, zot act konman sekreter pour bann trust, etcetera. I annan diskisyon ki FSA in gannyen avek sa sekter, e nou in ganny demande an relasyon ek sa diskisyon. Me sa bann lamannman i bezwen ganny fer anliny avek trazektwar devlopman ki pei i annan an se ki konsern sekter finansyel e ofer bann prodwi dan sekter finansyel. Loportinite pour Sesel i la, a sa moman la. Ler nou regard sa ki pe arive dan Mwayen Oryan, avek, par egzanp, bann sekter finansyel parey pour Dubai, bann lezot landrwa dan Mwayen Oryan, ki avek lenstabilite ki sa in kree, i fer ki Sesel i look very appealing, e nou bezwen rod loportinite pour nou kree kondisyon pour nou envit sa. Fodre pa ki nou kree kondisyon pour sey anmenn enstabilite. Akoz sa i pou afekte probableman trazektwar pei. Akoz ki nou Sesel nou pa kapab devlop en free trade zone, par egzanp, ki anmenn sa bann lenvestisman Sesel? Akoz nou pa dare to dream big pour anmenn sa bann keksoz? Dan plas nou pe asize, nou pe konplent isi laba, bann pti keksoz ki apre i zis serten dimoun ki le konplent sa bann keksoz. E ou vwar pour dir nou sey servi nou koneksyon enternasyonal pour accentuate sa bann keksoz. Me dan plas war pour dir lamazorite pei pe war loportinite ki Sesel i reprezante, ki swa bann pei Was, ki swa bann pei Les, ki swa nenport ki lorganizasyon enternasyonal. So nou, tou sa bann dimoun i war lo potansyel dan nou. So nou i enportan, e nou gouvernman, nou war potansyel dan Seselwa, nou krwar dan Seselwa. Nou'n put on one of the best shows pour 50 an lendepandans, e nou santi pour dir napa nanryen ki Seselwa i met son lespri ladan ki pa kapab akonpli. Alor se pour sa rezon ki sa bann lamannman i bezwen ganny fer. Me lanfaz in ganny mete lo FSA pour li vin proaktif, pour li regarde kwa ki nou kapab ofer plis, e going forward, prezan, nou ava kapab annan en sekter finansyel ki grandi e ki kontinyen devlope. Sa bann lamannman pour ranforsi bann mezir kont money laundering, e lamannman in mansyonn mutual evaluation 2027. Eski nou pe fer sa ki nou pe fer akoz sa evalyasyon 2027 oubyen toultan nou fer li? Sa i en kestyon, Davidson, ki toultan bann dimoun dan sa sekter, bann profesyonnel, bann teknisyen i ganny demande. E pandan plizyer lannen ki mon'n Lasanble Nasyonal, sa i en kestyon ki'n toultan sirmonte. Mon annan mon lopinyon lo lafason ki serten endividi dan ansyen gouvernman ti tret sa sekter. E o moman ki nou ti'n kapab fer serten mezir pli restren, nou pa ti fer li, be la nou war nou pe fer li, me sa i mon lopinyon. Sa ki mon santi pour dir bann teknisyen pe travay pour zot toultan match lafason ki sekter i evolye. E zot pe fer sa pour fer ki zot pe balanse pour war ki mannyer sa ki zot fer i pa anmenn en risk pour Sesel, me osi i pa deter potansyel Sesel. Akoz nou pe compete avek tou dimoun la, nou. I en konpetisyon sa. E zot bezwen fer sir sa konpetisyon i ganny mentenir. Enn bann rekomandasyon kle FATF li, se son rekomandasyon 24. E li i about disclosure lenformasyon. E li toultan i pou trangle tou pei. Akoz ki arive, sa bann gran pei, zot rely lo sa rekomandasyon pour fer lezot pei kot i annan bann prodwi finansyel parey, comply avek bann requirements of disclosure. I vedir i le konnen lekel ki annan share dan tel biznes, i le konnen lekel ki annan asset dan tel biznes. Pa bliye pour dir Sesel in osi pas en Ultimate Beneficial Ownership, en Beneficial Ownership Act, ki bezwen fer ki the ultimate beneficiary, sa ki ou apel son UBO, en antite finansyel, biznes, etcetera, i lo record. So i deza annan bann diferan eleman compliance ki'n ganny fer. E avek lefe ki nou'n retourn dan POCA, an sa ki konsern provizyon bann asset seizure, e osi nou'n repermet seizure en kont labank atraver POCA, i fer ki lo kote son law enforcement component ou ase for, be la it's more on the process and on the structure ki egziste ki ou bezwen reinforce. E sa i al dan laliny sa bann mezir. Mersi. Ou ti'n deza konmans avek free trade, nou ava kontinyen. OK, pandan reinyon African Union a Addis Ababa, Minis pour Zafer Etranzer ti ede pour organiz en meeting, e mon tann li pe koz lo bann diferan vizit ki'n ale, e enn son bann travay se zisteman kontinyen aktivman rod sa bann loportinite pour nou kapab zwenn avek sa bann lorganizasyon ki annan en rol miltilateral, kot zot anmenn bokou pei ansanm atraver en progranm oubyen en stratezi, e sa i en rol Minis Zafer Etranzer, e nou rely lo li pour li fer sa. E i neseser ki i fer sa akoz nou menm nou asize Sesel, nou pa pou reach sa bann endividi. E ou bezwen ou Minis Zafer Etranzer pour li broker e pour li rod sa bann reinyon. E i ti very involved. E mon bezwen dir, gras atraver son minister ki nou'n kapab ganny en reinyon avek sa ki nou apel sa AfCFTA. AfCFTA li, i soule sa African Continental Free Trade Area. E i annan sa ki ou apel en Digital Trade Corridor ki zot in dakor pour pozisyonn li Sesel administrativman. It's very important pour nou. Nou, mon krwar, dezyenm pli pti pei dan Lafrik. E AfCFTA in swazir nou, apre diskisyon ki nou'n fer, apre potansyel devlopman e dan trazektwar digital economy ki nou pe anmennen. E sa i en keksoz enportan pour nou. E en travay prezan ki'n ganny konplimante par travay ki Minister Finans, Minis pour Finans e Minister Finans in fer dan bann reinyon ki nou'n gannyen avek AfCFTA. So, premye reinyon, ler mwan mon ti zwenn avek AfCFTA, zot ti koz lo la. E nou koz lo plizyer keksoz. E sipor ki AfCFTA i kapab donn nou, zisteman, pour nou negosye oubyen regard ki mannyer nou anmenn serten konsern ki serten sekter Sesel pe fer fas avek. Parey zot konnen, ti annan en lagreman ki apel AGOA, ki bann pei Lafrik kontinantal ti pe trade avek Lanmerik e ki zot in ganny afekte atraver bann diferan sanzman dan bann trade tariffs ki'n arive. E Sesel nou, enn bann keksoz ki nou pe sey travay lo la, zisteman, se sa rezovinasyon nou sekter poultry, pour fer ki nou kapab ogmant prodiksyon dan sekter poultry. E sa konpetisyon ki annan avek sekter enternasyonal. Me pour nou kapab negosye sa, nou bezwen bann partner miltilateral ki siport nou. Pour dir, be ok, a sa moman ki Sesel ti sir sa, vwala trazektwar ekonomik ki Sesel ti lo la. Me la ozordi, trazektwar ekonomik Sesel in sanze, ki nou kapab fer? Kot nou kapab rod bann loportinite? E anmenn sa Digital Trade Corridor isi pour permet nou, si oule, kapab servi sa bann platform, angaz ek zot, me servi zot lenfliyans osi pour nou kapab angaz ek lezot platform. E se sa ki nou'n vwar in arive atraver sa proaktivite ki Minis Zafer Etranzer e son minister in fer, e sa proaktivite ki Minis Finans e son minister in fer, zisteman pour nou kapab ganny AfCFTA isi. Mon swete ki nou prezan nou kapab match sa par fer sir prezan nou reste on track avek nou progranm devlopman dan sekter digital e bann akizisyon ki nou pe fer, ki byento zot ava ganny plis lenformasyon lo la, zisteman pour nou fer ki Sesel i devlop en lekonomi pa zis digital, me nou devlop potansyel lenvestisman dan sekter digital pour Seselwa. Pour fini, VP, nou annan rekomandasyon ki Madanm Toomey in anmenn devan, ki nou ekspekte de sa? Ok, so sa rekomandasyon ki sa Commission of Inquiry into the Lease and Development of Assumption Island in anmenn devan. E sa bann rekomandasyon i tous plizyer sekter, plizyer konponan, e plizyer rol ki serten sekter dan gouvernman i annan pour zwe. E prezan ki bann minister pe travay lo la, i annan sa bann rekomandasyon e zot bezwen regard sa bann rekomandasyon an relasyon avek travay ki zot, e rol ki zot minister respektif ti annan e departman e bann lezot body konstitisyonnel an relasyon avek sa bann rekomandasyon. Fodre nou konpran en keksoz. Ou konnen sa Commission of Inquiry Act i enn bann zouti ki en legzekitiv i annan pour li rod lenformasyon. E i en keksoz ki en prezidan i devret servi. E ler i servi li, i bezwen ouver son lespas pour fer li piblik. Pour fer tou dimoun konnen kwa ki pe pase. Pour ki napa okenn lopinyon kontrer. Pour sey ferm li avek piblik, pour zis kree, i kree dout. Eski sa ki sa boug pe dir pe vre, akoz ou pe kasyet sa enn? Akoz, kontrerman avek bokou popilasyon, popilasyon Seselwa i en popilasyon pa zis entelizan, me en popilasyon ki kirye. I kontan founen, i kontan konnen ki pe pase. E ou pa kapab deny bann keksoz ki innate dan nou kiltir. E nou konteks i fer ki souvandfwa plito ou dir en keksoz an piblik ki ou dir li an kasyet. So, vwala rezon akoz sa bann komisyon ganny set up. E zot rol prezan, zot bann rekomandasyon, i bezwen ganny entegre dan bann fonksyon gouvernman pour vwar ki mannyer bann fonksyon bann gouvernman an relasyon ek bann rekomandasyon, ki bann repons zot bezwen donnen. Ankor enn fwa, sa i montre latransparans. Akoz la nou pe vwar pour sa bann rekomandasyon pe al ver sa bann minister, e zot ava, e bann minister, bann departman, e zot ava prezan regarde ki mannyer zot pou respond avek sa bann diferan rekomandasyon. Ki bann keksoz ki zot pou dir, ki bann keksoz ki zot bezwen fer. And this is in line avek transparans e demokrasi. It's in line avek ensuring, sort of enshrining the public's right to know an relasyon avek nou konstitisyon. So, vwala rezon akoz i annan sa desizyon kabinet, e en desizyon ki kler, ki open, ki transparan, e ki permet nou tou konnen kwa ki pou arive, ki pou pase going forward. VP, kekfwa kestyon ki bokou dimoun pe demande, in kontinyelman demande. Komisyon in fini donn son rapor. Desizyon final, eski proze lotel Assomption pou kontinyen ouswa non? Se pour sa rezon ki nou bezwen regarde kot nou ete ozordi avek sa sitiasyon ki ganny kree par sa bann desizyon. Nou bezwen regard lenpak ki sa i annan, pa zis lo sa zil ozordi ki mannyer i stand, me osi lo trazektwar devlopman pei going forward. Ler nou'n fini prepar sa bann rekomandasyon e nou dan en pozisyon pour kapab donn en lopinyon lo la, as to where we going, la nou ava regarde, akoz sa i annan en kantite rekomandasyon, i annan en kantite lenformasyon ki'n sorti atraver sa bann deba. E la nou pe involve en kantite keksoz. Ler nou ti raise konsern otour sa dan lepase, bann konsern i pa'n ganny pran, me la nou dan gouvernman nou bezwen adres sa bann konsern, e adres li dan en fason konkret, dan en fason desisiv osi as well. Me sa ki enportan, se ki a sa moman la, nou pe retourn kot sa bann minister pour regard sa bann rekomandasyon, ki mannyer i enpakte zot minister, ki bann sanzman ki zot pou bezwen fer baze lo bann rekomandasyon, ki bann lenformasyon adisyonnel zot pou bezwen provide baze lo sa bann rekomandasyon. Tousala i anliny avek rol e rezondet annan sa rapor ganny prezante devan piblik. Konnen, kontrerman avek lenterpretasyon ki mon krwar serten latak in ganny fer lo sa bann komisyon, i montre pour dir gouvernman i reste committed pour gard sa bann komisyon transparan. Petet pa nou tou ki pou dakor avek lafason ki desizyon pe ganny pran. I pa, zanmen tou pour tou nou pou tonm dakor lo tou desizyon. Pa keksoz ou kapab ekspekte ki tou imen pou tonm dakor lo tou keksoz. Pa posib sa. Akoz nou tou nou built differently. Nou tou nou pans diferaman. Me pa akoz ou pans diferaman ki mon devret pans parey ou. Mon pe aksepte ou lopinyon, me mon pe donn ou pour mwan. E si mwan ki pe fer desizyon a sa moman, mon bezwen fer desizyon baze lo mwan ki mon krwar is best pour mon kapab avans keksoz devan. Ou kapab pa dakor. Me ler ou pa dakor, pa sabotaz, pa detri. Plito ede e anbeli. E se pour sa rezon ki nou pe dir, pour dir sa bann komisyon zot rol, se zisteman pour fer sa, pour rod laverite, donn lenformasyon piblik e fer sir ki dimoun i konnen kwa ki pe pase. VP, eski sa bann konsern ki ganny met devan dan sa inquiry e ki gouvernman i oule adrese, eski sa i akoz kekfwa ti annan bann problenm avek lalwa oubyen aksyon en endividi ki'n fer sa bann konsern leve? Akoz mon demann sa? Akoz si sa bann konsern i rezilta aksyon en endividi, kanmenm sa rekomandasyon i dir pour adrese, endividi ki anvi fer li pou touzour fer li. Mon apresye ou kestyon, me mwan mon pa kapab preempt, oubyen jump the gun. So, la premye prosesis, i annan tou sa bann minister, departman ki ganny mansyonnen. Ki swa Minister Lanvironnman, ki swa IDC, ki swa lot, ki swa lot, ki swa lot. OK? Ki swa endividi or otherwise. La, i letan prezan pour sa bann rekomandasyon ganny regarde. Prezan vwar ki mannyer sa bann rekomandasyon i afekte, ki desizyon ki bezwen ganny pran, ki bann lenformasyon ki bezwen ganny provided. I bezwen en prosedir sa, i pa kapab en keksoz ki en finalite, ou konpran mwan? Dan lonterm, prezan i annan bann desizyon ki ganny pran. Mwan mon pa pou preempt sa ki pe ganny fer, akoz mon bezwen respekte sa prosedir ki an plas. E la, sa moman la, i annan sa prosedir ki ganny met an plas, e ofiramezir ki lezot desizyon i ganny pran, i ava ganny met devan piblik, e piblik i a ganny sans apresye sa bann desizyon. Annou reste rekonforte par lefe ki la prezan i tou bann zofisye, bann diferan departman, bann lazans, pour zot donn zot larepons lo sa ki'n arive, lo sa ki pe pase, e lo sa bann rekomandasyon. Prezan pour zot dir kwa ki'n ganny fer, kwa ki pa'n ganny fer, ki bann eleman ki annan, ki napa, eksetera. I pa mon rol konman Vis Prezidan ki pe fer en briefing cabinet pour mon kapab dir zot kwa ki gouvernman i annan lentansyon fer vizavi bann rekomandasyon, akoz nou pa ankor ganny tou lenformasyon lo sa bann diferan antite. Selman mon pe fer, an tout transparans, mon pe donn zot lenformasyon ki mwan mon annan. Mersi.